Naragsakak taadda iti gayem ko. Nga may dinagrugi iti lockdown, awan mabalinan ko. Ta iti telepono, Facebook Messenger kami laang agsasao, kanigayem ko. Ngun makunkunak nga hani ko. Tanya ngay, lockdown, bawal mat ti apa nagbisita, ta naka-quarantine tayo. Nga marap mapalabas ti manong nga bulan, nagbalbaliw ni hani ko. Titawag ko, hanamatan sungsungbatan, ket permiak nga aburido. Ti appetite ko, binmaba pulos sa nakamakapangan. Tagamin idi, langan alaan, ket umanay diayen nga tarawan ko. Ket idi nga rod na lift up iti lockdown, darasak nga panangala iti certificate, travel certificate, tapno maka biyayak kinapang ko biruken wenno bisitaan ni hani ko. Ket orayawan ti lugan ko, natadalpay ti motor ko, inananusak nga nagnagna iti mano nga kilometro, tapno laang makita ni hani ko. Tapermi ti iliw ko. Uray kayat ko, nga igaman, kan umuan, awan met nga rod, taadda, iti quarantine, nga makon ko na. Ket uray nagut-ut ti sakat, ti kapapagna, pinilit ko gapos iti iliw ko, aging gana nabiro ka, ti balay, ni gayem ko. Agner nerbyusak, ket nagtuktukak iti ruangan, ang kwamot ekspektaran ko, awit ko di nabukal na kaktus ko, nga iso iti pasalubong ko, adapay awit ko, nga abasto para kanihani ko. Naglukat nga rodjay ruangan, ket kunak nga sorpresa, syakmat di na sorpresa. Si awit ko nga kaktus nga nabukal, kas jay matgayam kabukal, ti tiyan ni gayem ko. Yakman ninamnaman at akawan da bayat kaawan ko hatukot linipatan